cara bikin efek masking teks yang keren kayak gini cuma pakai aplikasi Pixlr doang. Pertama siapin background dasar warna putih. Tool edit object, klik shape, kemudian bikin lapisan dengan warna dasar club ataupun warna lain yang kalian suka. Perbesar ukurannya sampai full lalu tekan centang. Jika sudah kalian klik tool text, kemudian kalian buat nama pemain atau nama klub. Sekarang setting warnanya menjadi putih, kemudian atur posisinya menjadi vertikal dan perbesar. Jangan lupa atur juga jenis fontnya. Perbesar lagi ukurannya, kemudian taruh di tengah-tengah. Jika sudah, klik layer di bagian atas, kemudian kalian gabungkan kedua layer yang ada. Tutup layer kembali, klik tool edit object, kemudian kalian geser dan pilih menu erase color. Klik enable, setting toleransi menjadi 15 dan smoothnessnya menjadi 5. Sekarang klik layer, kemudian kita kunci dulu layernya ya supaya tidak geser-geser, kemudian tutup lagi. Lalu sekarang import gambar pemain bolanya. Perbesar ukurannya dan atur posisinya dulu. Jika sudah, kalian klik layer di pojok kanan, kemudian kalian pindah layer yang atas ke bawah. Tutup lagi, berikutnya kalian klik copy. Lalu atur gambarnya menutupi gambar yang sebelumnya. Masih di tool edit object, kemudian kalian geser dan pilih mask. Klik enable, kemudian kalian atur posisi dan sudut-sudut maskingnya sehingga ada bagian tubuh pemain yang masuk ke dalam teks. Jika sudah, kalian klik centang, kemudian berikutnya kalian klik layer dan kalian gabungkan semua layer yang ada. Oke, tutup layer kembali dan seperti inilah hasilnya. Terakhir, kalian bisa tambahkan pernak-pernik teks agar lebih bagus lagi. Oke, seperti ini dia hasilnya. Terakhir, kalian bisa export gambarnya, simpan ke galeri atau share ke sosial media.